Tersurat di Kolose 1 ayat 15. Subtema hatari dan nidame di Kristus nau tapas tahun imalas ni roha sapakilala jala marsi urupan di ngudu ni sudi ruas ama HKBP Raja Wali. Di damang dainang ala nang masuk na mahita tu prosesi asa jongjong mahita saluhuna. Laos sudo tu kami ma laho pagana lilin ima amang parjabita amang pandita Roni Siagia STH Ketua Nata amang Dr. Andus B. Silalahi Ketua Ama Huria amang Teta Pugolon ST Ketua Ama Gideon amang S. Gultum mewakili ruas Ama amang J. Marbun mewakili ruas Ina Nyonya Manurung Boru Hutagaol mewakili Perhalado amang Situa RB Munte tujuh kami mahawamang tujuh loon laho pagalakon lilin. Mewakili ruas Ama amang J. Marbun.
bulak ma napaganak lilin tu hudulan na laos hudul mahita saluhuna. Kapaho mamanginang asata mulai acarata masuk mahita tu acarata. Hamu akadongan sahuria tapuji matuhani ganubari ainang pemeragam akan namasa nata adopi alai tung takas do tahilala jala tadai dengan bahasa dohot asini dingoluta jala ido nang nanaing hatidak konotnon ni akka ama ni huriata haga BP Raja Wali di Tikyon di gudang ni akka ulaun nasida si ganupari marsada ni roha nasida marhite huriat taon patuduhol las ni roha nasida mamestahon hadu tubuh ni tuhatta Yesus. Horas jala selamat hari Natal ma di hamu akka ama tuhatta ma nama masu-masu hamu di sude panggulmiton ning urumuna atong tapasada marohata tapuk kamaulauta marede hita siapu kwede nomor 500 siapu sada ayat sada dohot ayat tolu. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Ainunga tubuh di hita sada poso-poso dilehot tu hita sada anak papetu abarana do sugut harajaun jala bahenonna do guarna si partahi halongangan
ulu balang ni debata ama saliling ni lelengna raja ni hadameon. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhaduhuan. Akahitir mahamu mendapot ton ibana. Ale isi ni sadok tanoon. Haleluya martangyang mahita. Ale debata amanami marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate doho puji-pujian mahusobau kami tuho. Ala ni asidot holong ni roham na buas di lehoko di hami. Diramoti ho jala didongani ho dohami di sude perdalanan ningulu nami. Tarlumubi ma ditikyon las rohanami di pesta Natal na hinasuhuton ni akka ama ni huriam na adong di hagabepe Raja Wali. Asima roham Tuhan, pasu-pasu ma parsoran nami makorhon hagagadda ni las ni roha si ulahon nasida asalam marbungaran barita na uli marhite-hite nasida di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hudul mahira. Tapuji matuhata marinde hita siya bukeda opa belalu ayat 1 dan ayat 2. Saluhun na roha di mana mangalamoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Kuria na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Oras madita saluna. Selamat hari Natal. Lumobi ma dihamu dongan ama ni huriaon wado las dorohata memang luar biasa do cuaca onate yuji do hita ala ni cuaca jala olo do sipata alani udanon waro kawan disido pe ilmu natin yobinin nate waro ate buah disido pe ahai tubigina baruon puido iboluso siang kolak-kolang ni udani dang maraek ko ni nate padong do na songoni itiok do pe ay palua disido pe dang be ngaberto ba be wa kamang jatung ado di sini be jatungi tarok to hado olo do songon ni memang na tiap tahun ita mar Natal mar liturgi dai do ali ulo do pe say jatungon kan alai mudah-mudahan di sini pe tarok tohi kan di sini be jatungi berarti aman do pe memang luar biasa bereng nakin keluar raw siya pitu ni konsistori nah hutadahian
gebe hurang hutada. Puasa tabagateng wereng. Kan? Mula poso hamu. Ya? Saya pikir wah, gudang ni pengantin priaon, pikir kan? Hira urip punaki kamu sudah pengantin pria. Mula poso ya, seperti waktu dulu mau menikah. Dung masuk nakin tu gerejon asing. Dono yang acaron, na salah acara dono yang ngaun ku. Nah huboto natal ama do, tapi pelantikan anggota dewan. Baga sudah merjas kateng kan, puri puru nakin pelantikan anggota dewan. Ya, alani na marjasi. Aka ina pe sian wek tulu tayo. Ya, lam menyala ibek kamu, alani warna ni baju munai menyala te. Alani do akamang ama ni HKBP Raja Wali molohuro anon selamat Natal ama HKBP Raja Wali semakin menyala. Namu manon nate. Selamat Hari Natal ama HKBP Raja Wali. Mantap nih bang. Disi suara saya nih, disi suara dua nih, disi masudi. Dang hurang sirane itu. Ya, songo si panganon ta anon. Dia teh bapak ketua. Mangat do teh anon bapak ketua nami. Mangat do teh. Mangat tu si do. Mangat do. Mantap do noni. Iya deh. Memang wek tolu pe semakin menyala mati. Wek tolu teh. Panitia memang sudido hita maka sutun alai tahunon wek tolu mati. Moliate mati hamu. Ama ina nang sudi ruas ni huria HKBP Raja Wali na adong di wek tolu. Tuhan memberkati. Amang inang las ni rohata dia palabor nginon di paroha mauliate mahau. Hendaklah damai dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh. Ini sudah sering kita dengar. Kata Shalom, nunga somal be, dang holat tabiki. Nunga somal beon, taha-tahon. Ketika kita memasuki rumah, ketika kita memulai pesan WA, itu teh, itu kan, Shalom nita do manang horas, mengucapkan Shalom. Kata Shalom sering kita dengar dan sering kita katakan. Jalayak itu nunga tabo tolapatan Shalom nanti, ya. Makanya kita sudah sering membicarakannya, mengkatakannya. Shalom berarti damai sejahtera. Shalom berarti selamat, berarti segala hal yang baik. Damai, selamat, sejahtera, segala hal yang baik. Imalapatan shalom. Intina shalom marlapatat dui sudi akka nadinggan. Ni hakam ni hata syalomi. Shalom segala sesuatunya baik. Kata shalom bukan menyangkut hanya soal perasaan saja. Bukan menyangkut soal perasaan. Kata shalom bukan hanya soal perasaan, tapi shalom itu soal keadaan. Shalom bukan individual, bukan bersifat pribadi. Molotado shalom, molotalabati di ngoluta shalom. Dia tidak bersifat individu, dia tidak bersifat pribadi. Shalom ima taringo tungolu na universal, ngolu na komunal,
Shalom itu bersifat hidup bersama. Dia tidak bisa sendiri. Dia tidak bisa pribadi. Dia tidak bisa. Molo sukun pak tuhita noaeng. Sudi do hita makalomohon shalom. Sudi do hita makalomohon shalom. Masa di tonga-tonga di bawah. Saya yakin pasti semua menginginkan shalom. Shalom itu seperti yang kita katakan tadi, segala hal yang baik. Masing-masing secara pribadi